İkizler, burcum terazi, en sevdiğim renk pembe, giydiğim pembesi, en sevdiğim manifest kızı, Lidya, sınıfım 6. sınıfa gidiyorum. En sevdiğim yemek de sarma. Beni sevin. Merhaba, benim adım Arya. En sevdiğim renk bebek mavisi. Manifest kızı Zok'tayım. Burcum yengeç. Merhaba, benim adım Hatice. Boyum 1.40, kilom 38. Adım Hatice, soyadım Akıncı. 4'teyi bitirdim, 5 bilmiyorum şubeme. Ondan sonra hatırlamıyorum. En sevdiğim Oktay, Manifest kızından en sevdiğim Oktay. En sevdiğim renk mavi. Beni sevin. Ella ben ulaşalım. Unutmayın. Bye bye.